bagajlarınız çıkış ve koridorda bulundurulamaz. El bagajlarınızı çıkış ve koridoru boş bırakacak şekilde önünüzdeki koltuğun altına veya başüstü dolaplarına yerleştiriniz. Bir başka yolcunun üzerine düşebilir ve yaralanmasına sebep olabilir. Cep telefonları iniş ve kalkışta kapalı, uçuşta ise sadece uçuş modunda kullanılabilir. Radyo, televizyon ve telsiz cihazları uçak içinde hiçbir zaman kullanılamaz. Diğer elektronik cihazlar ise iniş, kalkış ve ikaz ışıkları yanarken kapalı olarak muhafaza edilmelidir. Kemerleriniz gösterilen şekilde bağlanır, belinize göre ayarlanır ve açılır. Kemer ikaz ışıkları yanarken kemeriniz bağlı olmalıdır. Güvenliğiniz için kemerlerinizi tüm uçuş boyunca bağlı tutmanızı tavsiye ederiz. Uçağımızda 8 adet çıkış vardır. Bunların ikisi önde, 4'ü ortada kanat hizasında, ikisi arkada yer alır. Acil durumda kapılar açıldığında slaytlar otomatik olarak şişecektir. Ayrıca acil çıkış ışıkları, çıkışları bulmanıza yardımcı olacaktır. Tehlike anında çıkış yönünüzü belirleyecek bu ışıklar, acil çıkışların üzerinde ve koridor boyunca yer almaktadır. Acil iniş yapmamız gereken bir durumda, güvenlik kartında gösterilen çarpma pozisyonunu almanız gerekmektedir. Kabin basıncında bir değişiklik olursa, başınızın üzerindeki kapaklar otomatik olarak açılacak ve oksijen maskeleri düşecektir. Böyle bir durumda en yakın maskeyi kendinize doğru çekin, ağız ve burnunuzu içine alacak şekilde yüzünüze yerleştirin ve lastiği başınızdan geçirip normal nefes almaya devam edin. İlk önce kendi maskenizi, sonra çocuklarınızın maskelerini takın. Can yelekleriniz koltuğunuzun altında yer alır. Talimat verildiğinde can yeleğinizi gösterilen şekilde başınızdan geçirin, belinize göre ayarlayarak sabitleyin. Yeleğinizi şişirmek için kırmızı kolları kuvvetlice aşağı doğru çekin. Şişmezse üfleyerek de yeleğinizi şişirebilirsiniz. Yelek üzerindeki ışık dikkat çekmenizi sağlayacaktır. Bebek can yelekleri kabin ekibi tarafından dağıtılacaktır. Uçaktan çıkıncaya kadar can yeleklerinizi şişirmeyin. Acil çıkışlarda seyahat eden yolcularımızdan olağanüstü bir durum yaşandığında bu çıkışları açma ve diğer yolcularımızı bu çıkışlardan tahliye etme konusunda bize yardımcı olmaları beklenmektedir. Bu sorumluluğu kabul etmeyen konuklarımız kalkış öncesi kabin ekibine bilgi vererek yerlerini değiştirebilirler. Kalkıştan önce önünüzdeki koltuğun cebinde veya koltuğa yapıştırılmış olan emniyet kartını inceleyin. Masalarınızın kapalı, pencere güneşliğinin açık, kemerinizin bağlı ve koltuklarınızın dik olduğundan emin olun. Pegasus ailesi olarak hepinize iyi uçuşlar dileriz.